Helo, fy enw i yw Gwion, a heddiw yma, dwi am ddeud stori wrthych chi. Stori am ddyn go iawn oedd yn byw yng Nghymru dros 600 o flynyddoedd yn ôl. Rwan, mae yna lot o bobl yn meddwl bod y dyn yma yn arwr. Enw'r arwr yma oedd Owain Glyndŵr. Ges i fy ngeni yn 1359. Roedd fy nhad yn dod o deulu tywysogion Powys, a mam yn dod o deulu tywysogion y Dyheubarth. Felly, mi o'n i'n ddyn reit bwysig, yn ddyn cyfoethog, hefo digon o bres. A fel ddyn cyfoethog, mi o'n i'n byw mewn tŷ mawr braf, o'r enw Sycharth yn Glyn Dyfrdwy, ardal sydd yn agos iawn i'r ffin rhwng Cymru a Lloegr. Roedd Sycharth yn le bendigedig i fyw. Mi o gen i digonedd o dir ac mi o gen i fobol yn gweithio i mi. Rwan, mi fyddwn e wastad groeso i ymwelwyr ac yn aml iawn, mi fyddwn ni'n gwahodd beirdd draw i'r tŷ am barti a chydig bach o adloniant. Mi o gen i hefyd deulu mawr. Mi o gen i wraig anwyl o'r enw Marged ac mi oedd gen i 11 o blant i gyd. 6 o hogiau a 5 o ferched. Rwan, mi oedd bywyd yn braf iawn yn Sycharth, ond doeddwn i ddim yn gwbl hapus. Brenin Lloegr bryd hynny oedd Harri'r Pedwerydd. Brenin Creulon Barus oedd isio rheoli Cymru. A dyna sut oedd pethau yn yng nghyfnod i. Rwan, dyma'r ffin rhwng Cymru a Lloegr. Cymru fyma a Lloegr yn fyma. Roedd ne nifer fawr an ardaloedd ni yng Nghymru, yn enwedig ardaloedd ar hyd y ffin, yn cael eu rheoli gan Arglwyddi’r Mers, the March of Lords. Arglwyddi Cas oedd yn cymeryd ein tir ni, ac mi oedden nhw'n codi trethu, yn mynd yn fwy a fwy cyfoethog, ac roedd hyn yn siwtio Harri i'r dim. Oherwydd, doedd Harri ddim yn hoffi ni'r Cymru, oherwydd bod ni'n wlad wahanol, hefo iaith a diwylliant ein hunain. Ac un o'r arglwyddi oedd yn gweithio i Harri oedd dyn slei o'r enw Reginald Grey. Rwan un diwrnod, dyma Reginald Grey yn trio dwyn fy nhir i oddi wrthai. Felly, mi eisi weld y brenin i gwyno. Esgusodwch fi, Frenin Harri, ond mae Reginald Grey yn trio dwyn fy nhir i oddi wrthai, a dy hynny ddim yn deg. Y fi ddylai gadw'r tir. Ond fy nhir i ydio. Fedrwch chi ddim cymryd y tir oddi wrthai? Dwi'm yn hoffi'r Cymru. Rhowch y tir i Reg. Rhowch y tir i Reg? Rhoed y tir i Reginald Grey. Mi o'n i wedi cael llond bol. Felly dyma fi'n penderfynu cael cyfarfod hefo Cymru eraill oedd yn teimlo'r fath a fi. Fy mhobol, rydym wedi dioddef yn rhy hir dan reolaeth Brenin Lloegr a'i arglwyddi Cas. Ac mae'n bryd i ni godi ein llais. Dwi'n rhoi fy ngair i chi gyd heddiw y bydda i, Owain Glyndŵr, yn ymladd, yn brwydro, nes fydd bob castell yng Nghymru yn chwifio baner Cymru. A mi fydda i yn rheoli Cymru, nid Brenin Lloegr. A chi'n gwybod beth? Dyma pobl yn dechrau gweiddi. Owain Glyndŵr tywysog Cymru! Roedd rhaid i mi rŵan greu byddin. Felly dyma fi'n penodi Rhys Gethin fel capten y fyddin. A dyma fi'n penodi Madoc ap Gruffydd fel gwarchodwr personol. Ein targed cyntaf ni oedd Rhuthun, lle roedd Reginald Grey yn byw. Gyrhaeddon ni'r dref yn ystod ffai Rhuthun,
lle roedd milwyr Reginald yn mwynhau hunain. A'r peth olaf o'n disgwyl oedd brwydr. Llosgwyd y dref i lawr, gan ddwyn y cyffylau yr air a'r arian. Ar ôl llwyddiant rhythun, dyma ni'n cipio sawl tref arall yn reolaeth yr Arglwyddi'r Mers. Ond pan gyrhyddo ni'r amwythig, dyma Harry'n cipio un o'n dynion ni, sef Goronwy Ap Tudur. A chi'n gwybod be nath Harry i Goronwy Ap Tudur? Dyma fo'n torri gorffon ddarnau man, a hongian pob darn ar hyd y ffin. Ei goes ymryste. Ei fraich yn llwydlo. A'i ben yn henffordd. Ond oedd rhaid cario ymlaen i ymladd. Mae hefin 1411, a gogledd Cymru yn yng nghefnogi i bellach. Symudais i ar fyddin lawr i Geredigion a Phywys, ac i ganol fynyddoedd y Pum Limon. Yma, cafon ni frwydr fawr o'r enw Brwydr Hyddgen. Roedd gen i 500 o filwyr, ond roedd gen Harry o leia dwbl hynny. Roedd y milwyr i gyd ar droed, ond roedd milwyr Harry ar geffyle. Ond, doedd milwyr Lloegr ddim yn gyfarwydd efo tir mynyddig ni'r Cymru, ac felly dyma nhw'n mynd ar goll. Ac roedd gennym ni un peth arall i'n helpu ni. Sef bwa saeth. Dyma ni'n ennill brwydr Hyddgen. Dechreuodd pobl o bob cwrdd o Gymru ymuno a fi. Ond oedd Harry ddim yn hapus. Felly dyma fo'n creu rheolau, deddfau, i ni'r Cymru. Fydd na neb o Gymru yn cael cynnal cyfarfod os nad yw swyddog y brenin yn bresennol. Fydd na neb yng Nghymru yn berchen ar gastell neu di cramp. Fydd na neb yng Nghymru yn cael swydd bwysig. Fydd na neb yng Nghymru yn cael arfau heb drwydded. A fydd na neb yng Nghymru yn cael rhoi croeso i fardd. A dyna ni, rheole brenin Lloegr i ni'r Cymru. Ond wrth gwrs, nes i'n cymryd dim sylw o reole'r brenin. Felly wfft yw'r reole, ac wfft i'r brenin. Mae hefin 1412. Enillais frwydr bwysig iawn o'r enw Brwydr Bryn Glas. Lladdwyd 8,000 o filwyr ar faes y gad, ond llwyddiant mawr i mi. Ar ôl hyn, mi eis i a fy myddin ar draws Cymru gan ennill mwy o frwydrau. Gan gipio cestyll yn Aberystwyth, Caerfyrddin, Castell Newydd Emlyn, Cydweli, Harlech, ac erbyn diwedd 1413, mi o'n i'n rheoli Cymru gyfan. Ac roedd Harry wedi colli rheolaeth llwyr. Ac mi oedd gynno fo ofn. Ofn pwy, meddach chi? Wel, y fi. Owain Glyndŵr, tywysog Cymru. Felly dyma fi'n penderfynu creu senedd i Gymru. Lle i greu rheolau'n hunain ar gyfer gwlad ein hunain yn Machynlleth. Tref yng nghanolbarth Cymru. Roedd hi'n ddiwrnod braf o Fedi 1414. Pan es i a fy osgordd fawreddog ar draws strydoedd Machynlleth. Roedd y strydoedd yn orlawn, gyda pobl yn gweiddi, Owain Glyndŵr, tywysog Cymru. Fy mhobol, rwy'n sefyll o'ch blaen chi heddiw,
fel tywyso Cymru, tu allan i senedd cyntaf Cymru. O'r diwedd, da ni'n byw mewn Cymru newydd. Cymru sy'n annibynnol o Loegr, a hynna gyda'ch cefnogaeth chi. Pobol Cymru. Yna'n mis Mai 1415, fe aeth fy milwyr i lawr i bwll melyn i ymladd. Lladdwyd 1500 o Gymru, gan gynnwys fy mab Griffith. Ar ôl y golled fawr yma, dechreuodd bobl troi cefn arnau. A dyma byddin Lloegr yn cipio'r cestyll yn ôl i ddilo Baris y Brenin. Castell Caerfyrddin, Castell Cydweli, Castell Newydd Emlyn, Castell Aberystwyth. Ond yn yr un flwyddyn, hwyliodd 500 o filwyr o Ffrainc draw i Gymru. Chi'n gweld? Roedd Charles y Chweched, brenin Ffrainc, a finna, yn ffrindiau mawr. Ac roedd Charles yn ddyn pwysig yn hanes i. Annwyl Owain Glyndŵr, tywysog Cymru. Rwy fi a fy milwyr yn fodlon eich helpu i drechu Harri Brenin Lloegr. Ar yr aml, eich bod yn troi cefn ar Eglwys Lloegr ac yn dilyn Eglwys Ffrainc. Merci beaucoup. Felly, dyma fi'n cael cyfarfod gyda bobl bwysig yr Eglwys ymhenal. Ac er bod nhw'n gwybod fod troi cefn yn erbyn crefydd y brenin rhywbeth perig i wneud, dyma nhw'n cytuno. Felly sgwennes i lythyr yn ôl i frenin Ffrainc, llythyr penal. Annwyl eich mawr hydi Charles y Chweched. Yr wy fi a ran fy mhobol yn cydnabod ac yn dilyn Eglwys Ffrainc ac yn gwrthod yn llwyr crefydd Lloegr. Rwyf am gael dwy brifysgol, un yn y gogledd ac un yn y de. Rwyf am weld Cymru rydd ac annibynnol. Yr eiddoch trwy addined, Owain Glyndŵr, tywysog Cymru. Ond er mod i wedi trio cael rheolau newydd i Gymru a chefnogaeth Ffrainc, roedd byddin Lloegr yn dinistrio mwy yn hardaloedd ni. Ac erbyn diwedd 1417, mi o'n i wedi colli bob dim. Colli oedd hanes fy myddin ni. Colli Castell Harlech, sef yng Nghartre bellach, a colli fy nhylu. Gymeron nhw fy ngwraig a fy mhlant yn garcharorion, a welish i byth mae hwnnw nhw eto. Doedd gen i ddim dewis ond ffoi. Fi eisiau'n crwydro mynyddoedd Cymru ar ben fy hun bach fel bugail. Un diwrnod, ddos i ar draws bryn oedd yn edrych i lawr ar sychardd, sef yng Nghartre cyntau. A oll welys i oedd adfeilion. Roedd brenin Lloegr wedi llosgu yng Nghartre'n ilw, nes o'n am byd ar ôl. Doedd gen i ddim dewis ond diflannu. A welodd neb erioed o englyn dŵr ar ôl hynny. Chi'n gwybod be? Mae rhai pobl yn meddwl bod Owain Glyndŵr dal yn fyw, a mi fydd o'n dychwelyd yn ôl rhyw ddydd. Ond mae un peth yn saff. Mi roedd Owain Glyndŵr yn ddyn dewr, a mi ddylanwad o i weld hyd heddiw.